Bukan hindoli, dan di kahari. Makan kini ada di dalam pusat pintu ada dia ko. Kami ni aku posu ta kepahan keluar hari seng. Hari kan gaya, ha kiki so pelengau. Ni ni kaki kan kau posu pelengan tahi seng doli. Kali so gaya kau kaitan so berihan ta tegan dan tegan ni ni adi to berihan so tegiak hamumak kanak kau ni kan. Gaya hari seng o malu hari ni so supu hari kandungan taha. Ni ni hari pau tak kesun. Nini nasi hantu pada sisi dah tu, nini nasi karena so utak pahun o, ni kan tiga gigi dah malun tu lipu sukari kan, ni kuli so tegan ngalan pusuk sia, aji tu tegan kau kuli so dan tegan kuli so lengayan tak mita karena ni keluar hasil yang gak suka hekat tegan dan tegan kan, ni tadi kan karena gak pelengagan o, ni hau tak sun gak lihun hari gak lihun hau, nini sayang tu gak musa sa posa kita so tegataha mukatol. Jika terlalu kau sengali, kak, so ni ini dua sama karena kau ni kak kulit tegan dan tegan hisai nguli ha. Ni aji tu ni kan kau pelihan so hamu ma anak anak kau ni uli kak. Ni saya itu gisu pota so ni kak inu kak ini petuku. Ni sebelum dah gaya. Ni gamni kau kulit so hagikan gaya kak saya nguli dah. Maka ngayon na sinimpusan pito da jiya si dato o giso papalngaw ka na ka kapahan o utak lohan. 在过去不能申请的这个部分，那我们放宽的范围有，就是除了这个非都市计划区的这些林业用地之外，还有国家公园保护区等等的这些水源特定区的这些区域哈，都大范围都放宽可以来处理。我们也希望在检测的过程当中能够简化手续。 也能够做一个简化，要不然按照现行的方式哈，是劳民伤财，每一年手提的证件几乎都一样，但是每一年都要提。啊，这个包包嘞，给你不读过的龙安达哈哈，你值得个包嘞，但是哪里唔托包的个，少年哦，乌的少家呀，那么还哦，是不用他个行安行哈。 Nini kokoli sao tagan dan tagan hini sing aji to balehan na hoi tak sun ho. Tesao malu baleka uta sao ni gaya uli ga. Ni dekhan hali sao uta uli. Tesao melana ipikana ka sao ni gaya tua ta jun. Koli sao tagan kita pusu ngalak siya nini aji to tagan kokoli sao langaya na kamita kana ka tuan keluan hini sing uli o. Ni asika niakan ka gaya kambilahang uli ha koli sao tagan dan tagan ga. 没有意见，好，那我们进法补偿条例，我们就协商，就如此。刚才讲的嘿，你哦，你阿西个啥菩萨，他讲的嘿，那是我的很多个，都个不啷个的哦，你你考虑说，个老师讲的菩萨，讲的嘿，你先，你你说了没有？伊代表哈，哈，不啷个考虑说，马达路，个木卡的，个不贵个，个考虑说，你都卡他讲的，你你讲的个不哩，哈，考虑说，是讲的菩萨哦，木卡了说，马斯巴顿个不贵是哪里？没进咖哩，明明咖喽。